Hello, good morning, good afternoon, good evening, depending on your location. Today is on the 30th of May 2023, and at the same time, we have a very, very important news for you today about Bola Ahmed Tinubu, with the way he just take talk say, he say Biafra people say dem don dey agitate for a very, very long time, and even though the Oduduwa people as well, dem still dey agitate for some time now. He say, but none of them go leave on his tenure. Say everybody must stay together for one Nigeria. And now some people come dey para. Some people come say, why be say you go force everybody stay for the country wey be say dem no like? And this moment now, everybody wan go. So he say nobody go go, say Nigeria must remain as one. And he come remind our people say, if you remember the time wey be say dem fight for Biafra that time, wey be say Nigeria with other international countries, dem come join hand together, dem come fight Biafra for 3 years, and before the fight come finish, he come say na so na him sef go still do, say because nobody is going anywhere. Everybody say everybody na Nigeria, we no go separate at all at all. Even though on his tenure too, he say we no go separate. He say all of us go stay together. He come say the only thing that we must do is Nigeria must stay together as one. He said the task must be done to put Nigeria together as one. Now he come see am in a different way again. He say for everybody to survive, Nigeria must be one. People come dey talk say as he never even enter so for this position, he don dey put two leg for ground o. At the moment now, wey be say he just enter, he suppose to put only one leg for ground so that he go use the other leg dey look wetin dey happen until he go put the other leg. You see say for our people, for our village, you say if pikin just start to dey waka, na one leg go first start, no be just two leg. If you put two leg once, you go fall. That's na so dem still see am say chicken, you see when dem carry chicken go a new place, when the chicken reach there, e go first raise one leg, e go look, look. This place good o. Where we go pass? Which side we go go left or we go go right? Na so Tinubu suppose to do before e go bring this issue, because the wound wey be say e dey ground for very long time, e never heal. Na that one dem suppose to talk about first, not just that say you must put everybody together once. Together, everybody go stay inside one place together by force. No, if you say you want take am by force, e no go work by force o, because a lot of people don dey fed up. Even the country don even distress sef before you even come inside, because everybody say as you don old so, you no go fit repair this country o. Because people wey be say dem don even dey younger than you o, before you even come sef, wey dem even get some small sense, wey be say dem take do some things for the country make e better, e no fit better, because the people wey be say dem dey run the country, na dem na dem dey spoil the country. Only wetin dem dey do there be say dem go go there for their own selfish interest and steal all the money, make everybody dey poor. Then dem go comot. Dem go say, the person wey be say e dey here before me, na im debt na me I dey clear so. So me, I no leave any debt. But at the same time, once dem dey go, dem go carry a lot of money take go, wey be say nobody go even talk at all at all. My people, how una see this issue? Should we stay with this man or make we go? But Biafran people don already make this decision say dem no go stay o, say dem dey go, say because this country no dey favour dem at all at all. And this man, as him dey talk, na him own na him dey talk o. Because if you listen to am, all the things wey be say e dey talk, e go say one thing and e go keep quiet o for like 1 minute before e go talk another one. E go still keep quiet o like few seconds before e go talk another one. Na this kind person na you think say e go lead you to the place wey be say you want? Well, for me and for my people, for Biafran people, we say we no go stay o, because you know say if person get married and you no like the marriage, e no be by force to stay marriage now. If you no like marriage, you go comot. If you no dey comfortable for the marriage, you go comot. And everybody sign and say yes, this marriage no good, so there's no need to kpai for marriage. So make we put am like that so that everybody go understand. So today now, na here we go end this news. But Biafran people, they don decide say they go go. So make we hear wetin you talk and wetin you think as well, whether make Biafra go or make Biafra no go. My own be say Biafra don already go. So my people, thank you for listening, and also comment so that all of us go rub minds together and talk wetin dey happen and wetin we like and wetin we no like. Bye for now. This is GMTV.